Ah, se vuoi quello si lo E si se pare che non è tentato. Se trovo che ho fatto che puo camere. E che cazzo devo fare se si. Tava tu li amò. Puo. E si se tava mai li amò. Se ne sa onore capo. E si è muoio. Näette vaan jah, niinku koleet majat ehittävät kai nyt kivi ma nykset ikavat majat. Ja enemmän puumajaa vist maalle ei oska tehdä. Ne on tekellä se. Tekellä sit koen yksi joo. Ikka. Aa. Mutten te minä aika taaks kuitenkin välillä maita lahendusta minkit, mis mä saaks lahendusta tehdä? Aga kuidas me siis saame lastele õpetust anda, mis moodi me tegelastega peame tegelema? Mitte päkiks. Ja kõik teeme uhud ja kõik anname sõjane ja siis lähevad teised. Kas me paneme need purki? Purki Ahaa. saab pesiga panna muudele kulukäpiga. Need puukulukäpid. Need on ehk on puust. Mingid seisab puukülgud ja siis saad oma alt seisab kulukäpi ära. Need siis on kulukäpid. Kui saab püüda ära neid selle purukepi, siis nad need vaikseks muud. Aga vette purki, ta ei saa kaane pajale panna välja. Aga siis tuleb kutsuda appi. Nojah, ega siis pole, me peame ise lihtsalt head lapsed olema. Siis kui meie ise oleme head lapsed ja puhtalt hoiame, siis on juba kõik juba. Aga näeme uuesti mingit tatti, siis püüame ta kätte. Ja kui tuleb pätt, siis helistame kuskile, kutsume sõbrad kokku, et kuule, seal on mingi pätt, lähme räägime selle. No kui sa päris tugev mees oled, Pätid võib. sõidavad ennast ära maja tagale. Neid No ei mõni ole pätt on ka, kuhugi. ega ta, mõni pätt on natukene peast haige ja mõni on natukene vaene. Ja tuleb vaadata, mille pärast ta pätt on. Aga mõni on natukene paha ka, vaata, nagu sa räägid, äkki on paha vaimu hoopis. Ikka pahad vaimud teevad siis maja. Inimesed kadavad siis maine. Seepärast nad teevad ilmutavad ära. Ja siis pätid püüavad need kummitused kätte. Ja need inimesed püüavad ka. Aga nagu pätid teevad nagu, ahaa, pätid hirmutavad inimesi kummitustega nagu või? Teevad koos tööd, jah? Ikka. Aa. Kõik kummitused on sellised. Aa, jah, nemad teevad pätiga kohe koos tööd, jah? Ikka. On ikka siis, kuidas me mõtleme. Aga meie oleme ju Tegelased siis. tegelased, jah, nagu Ikka vist. on niuksed Ma ei tegelased. tea, mida me teeme. Küll me ükskord, ma arvan, et me mõtleme välja midagi, me peame natukene paar aastat mõtlema, ma mõtlen kindlasti välja. Robotega saab teha, mis ei pääsitulta maha. Mina mõtlesin niimoodi, et kutsuks hästi paljud targad, kõik kokku vaata, noored lapsed ja. Nendega ei saa need kõik pea pätid. Pätid panevad teile teebi suule. Aa. Ja siis peab robot hoopis võtma. Nendega saab tulist ära robo maha tõsta. Aa, robotile nad ei saa teipi suu peale panna, jah? Ikka noh. Aga siis tuleb robotile tuleb õiged sõnad suhu panna, muidu robot ei tea, mida rääkida ju. Tulistamine aitab nende päti käest. Sa oled ikka nii karm, sa kohe tahad päti ära tulistada. Ikka. Kohe tõsiselt, kohe mis me siin. See robot tegu siis tulistab ära robot. Mis kohe sa võtad tuhat pätile tuld, mis siin ikka, jah? Ikka. Ikka. Niimoodi saab. Niimoodi saab puhtaks asja. Ikka. Ahaa. Ja kummitused saavad sellise purki panna. Ma kummitused hoopis. Ja kaane panna peale, et saab väljas jaoks. Ja siis uhud tahavad ja uhud saab panna prügikasti. Noh, see on päris hea mõte, kuule. Aga siis seome kinni prügikoti pealt ja. Aga siis ufodega peab jah rääkida. Aga võib-olla mingid ufod on targemad ja mingid on paremad ka, ütlema, et Ei, ei ole need aga. kõik on kuulid vaimuks. Ongi nii, jah? Ah Kõik soo. ufod on sellised. Otkus lugu. Ja need kukuvad aknast välja, surevad ära. Ja siis, kui auto tuleb välja, siis Vaatad sa pätid seal, kätte vaatad sa seal viivad. ei.
ära väga palju seal peal. Täp siis inimesed kui uhud kukuma, siis puu läheb niimoodi katki. Kui sa saakab mingi teine pärt saakab võtta siis teise pärti ära. Ja siis seal teine uhu saab aru, et autoga on. Ja siis ta teed, see pärti pärtab kinni, vaal mangas ja inimesed. Ja vaim siis teed palju, et ta põraneb pärtid. Vaim läheb nagu... Ja vaim, sellised kaunid teevad siis tantsu ka... Ära laua jalgade peal, nemad ei ole seal. Kaunid teevad ka sellise kummituse, mille päeval olen näinud. Telekas, see kooni teeb pätid jaoks. Pätid jaoks teevad filmid, kummituse filmid, jah? Ikka, see koon on siis näodetud imalduseks. See toks pätid kummituse jalaks. Ja need teevad niimoodi enda tarkade poistega. Ja siis need teevad enda niimoodi kooniks ja siis on teevad enda pätid ja võituseks see koone. Ma ei tea, kas meil on seda kooni, kes teab siis need asju. Aita lugu, värk. Aga siis peame, vist ma arvan, et siis pole muud teha, kui lastega pidevalt peame tarkad olema ja... Lapsed ei saa, kõik asjad saavad teepida kätte. Mina saan meie teha. Aga ma arvan, et ema armastus on niisugune suur, kui ema armastusega koostööd teha. Tibud saavad neid tookida peaga, nii ma tarkad. Teeme lindudega koostööd nagu? Ikka. Nii on kõige turvalisem, jah? Ikka. No jah. Potkus hea mõte. Ja siis saab robota kutsuda välja. Ja siis saab üle pangas, aga ta ei viiu auto kutsuda. Kas oota, kas need, kes on... Aga need, kes ufod on juba vangi kuskile pand, kas me saame nemad vabaks ka teha kuskilt? Ei, jah. Need teevad ühel suundaseid. Siis, et tuhu teemaseid. Kas need, kes juba kord vangi on pantud, nendel on pea sassi läinud juba või? Ikka, need on pilki pantud, siis puuduga milki. Wow. See mõtteb nende inimesed teiseks ja siis nad tahavad öelda põhjuseks pätiks. Seda ma arvasin, et niimoodi võib see olla küll, jah? Need panevad endale täpse milki. Midagi nad panevad jah sinna vist inimesel. Aga kutsele inimesele, mis moodi seda siis inimes korda uuesti saab teha, mis sa arvad? Sestiga ei saa, mille. Aga robote kutsuda ja viiu kõik asjad sellised teevad. Ja sellised, mis saad saab kutsuda robotega. Ja siis saab kuulisata nendele. Aga vist... Siis saad näevad võrdi ja robote pärasest. Ja siis saab need uuesti panna kokku. Võtkus lugu. Niimoodi saab. Ja siis tulistavad maangasõbarad, kes on sunnud. Paned maangas need sunnud. Aga see on nüüd teistmoodi vangla või nüüd tavalise vanglase saab anna vist või? Saab. Saab tavalise vanglase ka panna, jah? Ikka. See kiviga saab vanglase panna. Aga kivirobot on, saab teha sellis robota katki. Kivirobot. Need kõikidel on selline ka. Kivirobot on nagu vanemad sorti, see on nagu tugevam, jah? Ikka, see on palju tugevad kiviseid. Väga tugevad kivid. Väga nii suured kivid, et saavad robota katki teaks. Wow, see on nagu jumala tugev kohe, jah? Pätid teevad siis tässä. Ja nad saavad kohe pätis ka jagu, jah? Ikka. Ja siis peab kividiga ka sõber olema, jah? Ja kivi vist nii sama katki ei tasu teha enam. Mingitsegused inimesed... Robotid panevad pätid, siis panevad teised juhmed robotedele. Ja siis nad muutuvad teised roboteks. Siis on nagu jah, nad võivad hea robotid teha teistsuguseks, jah? Aga nad teevad väliselt muutuvad ja panevad pilkade kõik. Ja siis võtab kivirobot hoopis. Aga siis peame appi kutsuma Jumala, ega muud abi pole siis kutsuda vist. Oma sõbra Jumala kutsuma appi. Ja kutsume hiiu poisikule. Ja hiiu poisid ka appi, jah? Kõik asjad robotid. Aha. Kõik pätid tohvad sellised asjad. No jah. Siis peab midagi muutega, no. Kui pätid tohvad sellised tohvad sellised asjad.
aga loodus on ikka sinu sõber , et sina pead just loodusega koos olema , puudega ja lindudega . linnud saavad ka hakata neile . ongi nii jah ? ikka , nendele nende pättidele saavad ka kada ja tokkida . tokkida jah ? ja söövad selliseid pättele . no nad saavad jah , päti võta nokaga täitsa ära , ma arvan , sealt vaimumaailmas küll jah . lisad viivad need , lisad söövad ära need pätt , linnud söövad pätid ära . ahah , ahah . ja siis on need kalakond , mis söövad . ja linnud . ja maimu ei saa siia mõtlinud . maimudega peab midagi muud tegema . ongi nii jah ? ikka . ma ei tea , mida saab maimudega teha . aga me kutsume preestri käest võib-olla . see , kas sa mäletad seda onu , kes seal kirikus oli , see valge habemega ? tema käest . ei saa aidata . ei saa jah ? aga tema käest äkki küsida nõu , et äkki ta oskab mingeid nõu anda ? ei . oi , kuule sulle , kuidas sul on ? sest see kivist vanglasse , et vaimu panna . kivist vanglasse tuleb panna jah , aga kellega , kas me siis kutsume mingid nõianaised või kuidas me saame nendest jagu ? paneme kivid peale . võluriga peab kutsuma äkki . võlur , ma ei tea , kus saab neid võlureid . aga mingisuguse võluri peab kuskilt leidma siis jah ? vaata , sellest tuleb selline värsi välja . siin on jah . kas sa näed midagi siit ? ja . näen küll jah , ma ei tea , kui siit vaatad , siis on näha . niimoodi . kas me võime ? ma ei tea . ei , siin on tavaline . see on sina , sina näed .